wngmani poriprekhite chwng chini bubagrano chwng hambai sawi samaiya, jeswkphano hambai chini dophano komi tongnai, haiphano chini khapangma bai chwng chini bubagrano hambai rwo. Tei aboni bagwi chwng tini rally khlailaio, ebong para brum brum, nok brum brum lukurokno khlaijak, lama sakya sakya khlaiwi, chini bubagrano hambai rwnani bagwi. Baksa baksa borok sawi tongo je tabuk Tipra Motha bus kwrwi kha, BJP bai alliance wngkha khe tei boroni Tipra Motha hinwi sawi tongo. Na, je abo hai kok sanai aborokni contribute tamo tong? Tiprasani bagwi borokni tamo contribute tong? Ang borokno swngnani muchungo. Nogo tongwi sak sakno intellectual hinwi onek borok bosi tongo. Bubagrano onek bidruh khai kok sawi tongo. Bubagrani birudde, Tiprasani birudde onek kok sawi tongo. Kwbangma leader tongo chini Tiprasani bisingono. Aboni bagwi ang obono message rina muchungo, norok lachinani rwngdi. Tiprasa chwng bubagrani logio tongo, bubagra chini bagwi tongo. Chwng norokni o 420 kok je nang nangya kok samani chwng o jaga tongya. Hwnkhe sir, Tipra Mothani wngwi tabuk thangma nukha chwng cabinet o khoroknwi montri. Chini sir Biswaketu bai chini sir Animesh. Abono twi o borok kok silchai tongo je neta montri ni bagwi simi se thango. Abo busu jodi positive. Na, na, sara Tripura rajyoni chini Tiprasa rok saimano je chwng cabinet o thangmani karon tongo, onek reason tongo. Chwng jotono saimano chini Tiprasa rok chini ADC o state ni, state government ni je parana bini je budget tongmani, aboni 2% chwngno rio. Sei 2% phano se chwngno onek somoyo delay khlaio, onek somoyo riya tongo. Chwng tini government o thangkha hwnkhe khe chwng chini soyom, chini khoroknwi cabinet minister borok tongwi chini Tiprasani bagwi taibo hamkrai khainani bagwi chini ADC o borok phan rohornani bagwi, phan place khainani bagwi borok chaitoknai, oboni bagwi se chwng borokno rohoro. Ebong jodi khlai maya hwnkhe khe borok bo nokhorwi phainai. Tipra Motha hinkhe IPFT hinkhe de kwmai thana sir? IPFT ni ideology bai Tipra Motha ni ideology juda. IPFT ni founder bai Tipra Motha ni founder juda. IPFT ni je karjokori bini samung bai, bini tomung bai chini Tipra Motha ni samung totally horsal pharak. Tamo bo boroni simi boro busu jora thangnai sir? Chwng lama hakchal tabuk satung jora hai phano chwng tini je door to door ebong rally chini Mahadev Bazar ni simi chwng Setrai ADC village Durga Chomoni o jora chwng thanai. Thangwi aro o thanglaiwi chwng lengla lainai, lenglawi chini kwbangma chamung rok arrange khlaijak tongo, chwng chalaiwi ah jaga o. Taibo chini Tiprasa rokni thani o chwng taibo message kaham rwnai, chwng omtwi khlaino thansa wngwi kwthalaiwi chini thinangno chwng mwthangwi narwknai hinwi chwng obono message rwnai.